proseso m'a bin komprondé ku e amor di Dios nunka lo disparsé. El a bisa mi ku e lo t'ei pa mi i su presensia t'ei pa kompañá mi. Mi por falta tur kos, amén, menos su Mi presensia. por falta tur kos, Menos bo presensia, menos Santo e Dios. presensia di Dios. Señor, tur kos Tur por hende falla. por baila na mi, menos e Pero, Señor, Spiritu abo nos Santo, abo nos nan por espera. kita tur kos. Señor, den abo, Pero Señor. algo hamas nan no por logra, ta stroba mi di adora i glorifiká. Su promesa ta di te ku mi te na fin, di su amor lo mi no duda mes. E ta mi amigu fiel. Abo ta mi amigu, Señor, abo ta mi Dios, Señor. Den mi debilidat e lo ta mi Pueblo, sosten. wak Señor e Su pueblo aki, spiritu oh ta Dios. mi fortalesa. Wak kada un di nos, oh Dios. Huntu nos lo bai. Señor Mi Jesus. por falta tur kos, Presensia. menos e presensia di Spiritu Dios. Santo, Dios. Tur hende por laga mi, Oh Dios. menos e Spiritu Santo, nan por kita tur kos. Santo Dios. Pero algo hamas nan no por logra, ta stroba mi di adora i glorifiká. Mi por falta tur kos, Bisa awe mainta, Señor Jesus. menos e Bisa ku bo stem. presensia di Dios. Señor, tur kos Tur por keda hende un por banda. laga mi, Pero Señor, bo presensia. menos e Spiritu Santo. Spiritu Santo, Señor, bo poder, nan Señor, por bo kita speransa. tur kos. Señor, nos ta buska abo, Pero Señor. algo hamas nan no por logra, ta stroba mi di adora i glorifiká. Señor. Ta stroba mi Señor, di adora i Awor nos glorifiká. ta bin pa adora bo, Señor Jesus. Awor nos ta bin, Stroba Señor, mi pa sinti di adora i glorifiká. Dios, Señor Jesus. Nos ta bin awe mainta p'esaki, Dios. Oh Santo. Amèn, amèn. Kuantu di nos ta kontentu awe mainta? Amèn. Nos tin un Dios glorioso, ku den dje nos por konfia, ku no ta laga nos. P'esei nos ta akinan awe mainta. Kuantu di nos ta bisa gloria na Dios? Oh, aleluya, amèn. E meresé gloria, e meresé e honor. Amèn, rumannan. Mi ta bai, nos ta bai hasi un orashon. Bisa Señor, ata Señor, e djadumingu aki, Dios. Señor, danki pa e siman ku Bo a yuda mi. Danki, Señor, paso Bo tabata huntu ku mi i mi famia. Den tur sirkunstansianan. Señor, pero awor aki mi ke adorá Bo. Ban pidi Señor pa sea dirigiendo tur loke nos ta hasi akinan. Ku e adorashon ku nos ta bai trese dilanti di dje, lo ta uno grato dilanti di dje. Señor Jesus, Dios Tata, oh Jesus, nos ta akinan, Dios. Awe mainta, Señor, un djadumingu ku nos ta dediká na abo, Dios. Señor Jesus, nos ta komprondé, oh Dios, ku abo, Señor, ta fiel. Nos ta komprondé, Señor, ku abo t'ei, Señor, huntu ku nos na momentonan ora nos mester mas di bo. Señor, nos ta komprondé, bo t'ei, Señor, ku nos famia. Na momentonan, Señor, ku no tin otro salida, Señor. Nos ta komprondé, Señor, ku bo presensia t'ei huntu ku nos. I p'esei nos ta gradisido i, Señor, nos ta buska mas di bo presensia awe mainta. Señor, risibí loke nos ta bai hasi awe mainta dilanti di bo presensia, akinan na e lugá aki, Señor. No ta spesial pa e lugá, Señor, sino pa bo presensia. I nos ke sinti, Señor, nos ke trese lo mihó di nos por trese pa bo, Dios. Señor, dirigí, Señor, e alabansanan. Dirigí, Señor, loke ta bai wordu hasí akinan pa bo gloria i honra. Pero, Señor, dirigí, Señor, ku nos kurason, ku nos tambe ku kurason habrí, Señor, ku kurason disponí. Señor, pa sirbi, pa duna bo gloria i honra awe mainta, oh Dios. Risibí adorashon di bo pueblo awe mainta. Danki pa e oportunidat aki, Señor Jesus. Mas danki, Señor, pa tantu kos ku Bo ta duna nos. Esaki ta un di nan, oh Dios. Mas danki, Jesus. Danki, Señor. O Santo Rei, amen i amen. Bon mi rumannan, mi ta bai pidi nos ta bai habri nos Beibel, nos ta bai lesa na nos ta bai ta lesando na Romanonan. Nos ta lesa na Romanonan. Capítulo 6, versículo 20. Amén. Nos tur tiene? Amén. Balense eh, nos tur junto. Amén. Ta bisa Romanonan capítulo 6, versículo 20 ta bisa, Pasobra tempo cu boso tabata esclabo di picá, boso tabata liber di husticia. P'esei ki beneficio boso tabata tin e tempo ei di e cosnan di cualnan boso tin berguensa awo? Pasobra fin di e cosnan ei ta morto. Ma awor cu boso a wordo librá di picá, Mantené ta, no. E wordo librá di piká i a bira esklabo di Dios, e benefisio ku boso tin ta resultá den santifikashon i e fin, bida eterno. Pasobra e pago di piká ta morto, ma e don di grasia Pasobra e pago di piká ta morto, ma e don di grasia di Dios ta bida eterno den Cristo Hesus, nos Señor. Amen, amen. Kuantu di nos ta kontento pa esaki? Nos mester rekonosé nos tin un realidat, un realidat ku ta e enfermedat mas grandi ku e mundu por tin ta e piká. I ta importante pa nos komprondé ku ta di parti di Dios ku salbashon ta bini, ku oportunidatnan ta bini. Pero ta importante pa nos komprondé, Señor, yuda mi. Esei ta algu ku nos mester pidi dia pa dia, Señor, yuda mi. Pasobra mi sa esei ta realidat ku mi tin. Esei ta realidat di hòmber, di di e multitutnan. Señor, yuda nos. Yuda, Señor, e multitutnan. Yuda, Señor, kada un di nos, paso nos mester di Bo. Amen. Nos ta bai adorá Señor awe mainta. I bis'é ku bo kurason, Señor, Bo ta grandi, o Dios. Bo ta santu. Dun'é tur lokual ku bo kier trese awe mainta. E meresé. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proclam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proclam'é. El a alsa mi sí, el a bira mi rond, el a pone mi pia para sabil. El a hisa mi sí, el a bira mi rond, el a pone mi pia para stabil. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proclam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proclam'é. El a halsa mi sí, el a bira mi rond, el a pone mi pia para stabil. El a halsa mi sí, el a bira mi rond, el a pone mi pia para stabil. Mira kiko Señor hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. Mira kiko Señor hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. Mira kiko Señor hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. Mira kiko Señor hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. Lo mi vense, pasobra e ta ku mi, lo bo vense, pasobra ku bo e ta. Pa nos tur e viktoria ta gana, nos lo gana den e nomber di Jesus. Lo mi vense, pasobra. Pasora e ta ku mi, lo bo vense. Pasora ku bo e ta pa nos tur. E viktoria ta gana, nos lo gana den e nomber di Jesus. El a libra mi, alab'é. El a libra mi, gloria na Jesus. Mi tabata perdí, hopi leu for di Dios. El a libra mi, alab'é. El a libra mi, alab'é. El a libra mi, gloria na Jesus. Mi tabata perdí, hopi leu for di Dios. El a libra mi, alab'é. El a libra mi, alab'é. El a libra mi, gloria na Jesus. Mi tabata perdí, hopi leu for di Dios. El a libra mi, alab'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. El a libra mi, sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. El a hisa mi, sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. Mira kiko Señor a hasi pa nos. Mira ki poderoso Dios ta. Mira kiko Señor a hasi pa nos. Mira ki poderoso Dios ta. E muraya a basha abou, e muraya a basha abou, e muraya a basha abou, laga nos alab'é. E muraya a basha abou, e muraya a basha abou, e muraya a basha abou, laga nos alab'é. Oh Santo, nos ta bisa gloria na Dios. Amén, amén. Surta di fiesta ku Jesus, na shelo nos kier bai. Nos tur ta reuní aki na mesa, ta Cristo lo sirbi nos. Aleluya, amén, amén. Nos tur ta di fiesta ku Jesus, na shelo nos kier bai. Nos tur ta reuní aki na mesa, ta Cristo lo sirbi nos. Poderoso ta nos Dios, poderoso ta nos Dios, poderoso ta nos Dios, poderoso ta nos Dios. Nos tur ta di fiesta ku Jesus. Na shelo nos kier bai. Na shelo nos kier Ku Señor, bai. Dios. Nos tur ta reuní aki na mesa, ta Cristo lo sirbi nos. Nos tur ta di fiesta ku Jesus. Santo fiesta. Na shelo nos kier bai. Nos tur ta reuní aki na mesa, ta Cristo lo sirbi nos. Poderoso ta nos Dios, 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 poderoso ta Grande nos ta. Dios, poderoso ta nos Dios, Maravilloso. poderoso ta nos Dios Dios. poderoso. Oh, aleluya. Kuantu ta bisa gloria na Dios? Nos tin un Dios poderoso, amèn. Nos tin un Dios ku ta grandi, nos kier ta den fiesta kuné. Nos kier ta den fiesta kuné, amèn. Oh, kuantu ta bisa gloria na Dios un biaha mas? Aleluya, amèn, amèn. Bon, rumannan, mi ta invitá boso pa nos tuma asiento. Mi ta invitá nos ruman Mónica Herrera si e por pasa rekolektá e ofrenda di pueblo di Señor awe mainta. I tambe nos ruman Rita si lo por bai huntu kuné i rekolektá e ofrenda di pueblo di Señor. Amèn. Awe mainta, ta, si bo ta wak kinan, bo ta wak ku tin diferente bandera, amèn. Kiko esei ta hasi nos kòrda? Mishon. Ki bo bisa? E mishon, amèn. E mishon. Esei ta hasi nos kòrda di e mishon. I e mishon no solamente di kual nos ta hasi parti kinan na Aruba, sino tambe parti di henter e mundu. Pasobra den mundu henter un mishon ta wòrdu hasi, pero nos mester tambe hasi nos parti. Kuantu ta bisa gloria na Dios di esei? Amèn, amèn. Mi tambe invitá, nos tin un video awe mainta, si bo por. transmití. Costa Rica, misionero Rubén Méndez. A pesar de la pandemia, se ha podido ver la mano de Dios. El trabajo ha avanzado con la ayuda de la Junta Nacional, del Pastorado y feligresía en general, además del compromiso de los diferentes ministerios nacionales y locales. Actualmente se ha estado realizando las FOM, donde se refleja el gran crecimiento y desarrollo del cuerpo ministerial, en la cual hay 37 iglesias establecidas y 3 lugares en proyección, trayendo consigo el bautismo en el nombre de Jesús de 45 nuevos hermanos en lo que lleva del año. Sigamos orando por esta bonita obra para que Dios la siga bendiciendo como lo ha hecho hasta el día de hoy. El Salvador, misionero Sergio Martínez. En lo recorrido de los últimos 6 meses han tenido bautismos de 19 nuevos hermanos en el nombre de Jesús, de los cuales 18 hermanos han recibido el Espíritu Santo. Todo esto ha sido posible con el respaldo de Dios, que a pesar de las circunstancias actuales, se han realizado talleres ministeriales con pastores y esposas, talleres de liderazgo, campañas evangelísticas en diferentes ciudades del país, desarrollando un evangelismo personalizado y masivo. Nos gloriamos en Dios porque su obra no se detiene. Guatemala, misionero Gregorio Niño. El trabajo se sigue desarrollando en base a la virtualidad y en algunas congregaciones se ha dado apertura a los servicios de cultos presenciales, teniendo en cuenta las normas de bioseguridad establecidas por el gobierno de este país. En ambos casos, Dios ha venido respaldando la labor con un precioso fruto. En lo que lleva del año, se realizaron bautismos en el nombre de Jesús de 32 nuevos hermanos de diferentes ciudades del país. Pedimos sus oraciones por esta hermosa obra, para que Dios se siga manifestando en ella. Panamá, misionero José Martínez. En este segundo año de pandemia mundial, se ha seguido trabajando teniendo en cuenta los parámetros del Ministerio de Salud y en los cuales se les permitió la apertura de los templos con un aforo del 25%, reuniones a través de las plataformas y algunas presenciales, y los programas se realizan a través de las redes sociales. Actualmente hay 79 congregaciones y 78 pastores activos. De estos, 49 son de nacionalidad panameña y por más de un año se ha venido trabajando varios lugares con el fin de hacerles aperturas como nuevas obras. En el momento hay un gran número de personas que están a la espera de que se les bautice en el glorioso nombre del Señor Jesucristo. En el mes de abril del presente año se tuvo la visita del hermano Exdras Barranco, miembro del Consistorio de Ancianos, en los países de Costa Rica y Panamá, para celebrar la licencia de ordenación de 4 pastores en Costa Rica y de 3 pastores en Panamá. Agradecemos a Dios y al hermano Exdras por hacer posible su visita en estos países en medio de la situación de salud que se vive actualmente. Amén, amén. Amén, amén. Kuantu di nos ta haya un smile ora nos ta wak tur esaki? Boso por menshoná e nòmber di kada un di e paisnan ku a wòrdu menshoná? Salvador, Costa Rica, Guatemala, Panamá, ki otro? Nan a menshoná tambe otro. Costa Rica, El Salvador, pero tambe nan a menshoná kiko? Afrika nan a menshoná tambe. Na kuminsamentu, amén. Kuantu di nos ta bira kontentu ora nos ta wak esaki? Amèn, amèn. Mi ta invitá, nos ta bai hasi un orashon awe mainta, pasobra nos sa ku e importansia di un mishon ta unu muchu grandi. Nos ta e resultado di esaki. Nos bida, nos famia, nos ta wak e resultado di e di un mishon ku ta wòrdu hasí, pero e mester sigui ta hasí, ta wòrdu hasí. Palabra di Dios ta bisa na Mateo kapítulo nuebe versíkulo 35, ta bisa, mi no sa si boso lo por mustr'é, ta bisa, I Hesus tabata pasa den tur e statnan i pueblitonan, i tabata siña den nan snoanan, i proklamá e evangelio di reino, i kura tur sorto di enfermedat i tur sorto di malesa. I ora ku el a mira e multitutnan, el a sinti kompashon pa nan, pasobra nan tabata kansá i plamá, manera karné sin wardadó. E ora ei el a bisa su disipelnan, E kosecha ta masha grandi, ma trahadó ta poko. P'esei pidi e Señor di kosecha pa manda trahadó na su kosecha. Kuantu di nos ta komprondé lokual Palabra di Dios ta bisa nos? Mi ta bai hasi un orashon pidiendo Señor, Señor yuda mi pa ami tuma parti di e mishon aki, Señor. Ku mi bida, ku mi ehèmpel den mi famia, Señor, ku lokual mi por bisa na mi bisiña òf mi amigo, Señor, ku lokual mi por hasi na mi trabou. Señor, yuda pasobra mi tambe tabata den desesperashon. Mi tambe mester e speransa aki, e salbashon aki, Señor. Pasobra mi no ta haña solushon na e mundu, meskos ku otro hende lo por ta. Señor, yuda mi pa mi tambe ta komprondé esaki. Señor, o Tata Santu Dios, awe, Señor, mainta nos ta rekonosé, Señor, ku abo ta grandi, o Dios, ku bo obra ta spesial, ku bo obra ta unu maravioso. Señor Hesus, nos ta gradisí bo, Señor, promé ku tur kos, pa e mishon ku bo ta, Señor, laga hasi kinan den kada un di nos bida, Señor. Foi e kuminsamentu, Señor, ku nos rumannan ku a kuminsá kinan, Señor, i ku ainda e proseso ta sigui bai, Señor. Danki na kada un di rumannan, Señor, ku ta tuma parti di dje, Señor. Un iglesia komprometí, un pueblo, Señor, ku ta komprometí ku bo obra i bo mishon. Pero, Señor, nos tambe ta komprondé, Señor, ku tin diferente lugarnan tambe, Señor. Nos ta pidi Bo pa kada un di nan, Señor, Costa Rica, Señor, Panamá, Guatemala, Señor, El Salvador. Señor, nos ta pidi pa kada un di nan, Señor. Nan tambe, Señor, tin nesesidat. Tambe tin persona, Señor, ku tin situashonnan difísil, momentonan difísil, no solamente den e pandemia aki, Señor, pero nan tin un, Señor, un tambe un situashon difísil den nan bida. Señor, ku nan mester e speransa di Bo salbashon, ku nan mester e speransa, Señor, di Bo evangelio, Dios. Yuda, Señor, kada un di nos komprondé esaki, Señor, yuda na kada un di e paisnan, Señor, unda e mishon ta wòrdu hasí, pa ta sigui hasí, Señor. Pa Bo, Señor, Bo obra lo sigui avansá, e fruta lo ta grandi, Señor. Pero, Señor, yuda nos pa kada un di nos, kristian komprometí, Señor, ta sigui komprometí, Señor, ku Bo obra. Danki, Señor, pa e privilegio aki. Danki, Señor, pa e oportunidat, Señor, aki, Señor, ku Bo ta primití kada un di nos di tuma parti, Señor, di dje. Na e tempu ku Bo ta primití nos esaki, Señor, yuda nos pa nos hasié di e mihó manera, Señor, Tata Santu. Danki, Señor, pa Bo mishon. Danki pa Bo iglesia. Danki pa Bo evangelio, Señor. Nos ta pidi Bo sigui yuda, sigui multipliká, den Bo santu nòmber, Hesus. Amèn i amèn. Amèn. Nos ta bai kanta un kantika mas i asina nos ta bai prepará. Amèn. Nos a bin pa tende palabra di Dios. Amèn. Pasobra Dios ta grandi. Nos tin un Dios grandi. Amèn. Kuantu nos di nos tin un Dios grandi? Si e ta un Dios grandi, mi ta kere mes e meresé un gloria na Dios grandi mes. Aleluya, amèn. Nos Dios ta grandi. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Ata mi aki. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Tuma mi bida, kurason, un sakrifisio na bo Dios, mi soñonan i tur mi plan. Mi ta buta den bo man. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi vida di berdad no ta di mi mes. Mi ta entrega, mi ta entrega na bo. Mi vida di berdad no ta di mi mes. Mi ta entrega, mi ta entrega na bo. Mi vida di berdad no ta di mi mes. Mi ta entrega, mi ta entrega na bo. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Amén, amén. Señor, ata nos kinano, Dios. Ata nos bida, Jesús. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur goso, Jesús. Danki pa e oportunidad, Señor. Danki, Señor. So, no, bo ta permití nos pa nos adorá bo, Señor. Duna bo e gloria. Yuda nos pa nos entregá realmente nos bida, nos mes. Gloria na Dios. Bon rumannan, nos ta bai hasi un orashon. Bisa Señor, Señor, papia ku nos. Nos mester di dje, amen. I e ta papia ku nos, pero nos mester disponé nos kurason. Señor Tata Santo, mi Hesus, Señor, awe mainta, oh Dios, nos ta gradisí Bo pa tur kos, oh Dios, pa e momento aki bunita den Bo presencia. Pero Señor, nos kier tende di Bo. Nos sa e necesidad di e homber, di e ser humano, Señor. Nos ta comprende e importancia di un mision, Señor. Nos ta comprende, Señor, Bo yamado pa nos entrega locual nos ta, Señor, nos debilidadnan, falencia, Señor, locual ta haci nos malo, Señor. Pero, Señor, Bo ta glorifica dor di tur esaki, Señor. Yuda nos, Señor, papia cu nos awe mainta, mane Bo semper ta papia, Señor. Pero yuda nos, Señor, pa nos comprende e mensahe, Señor, cu Bo kier trece nos awe mainta, pa nos comprende y habri nos curazon e porta di dje, y laga abo haci e proposito cu Bo kier. Bo ta un cabayero, Dios. Danki, Señor, pa tur esaki, Jesus. Den Bo santo nomber, Jesus, usa nos ruman William, Señor, pa sea Bo palabra ta wordo predica awe mainta. Den Bo santo nomber, Jesus. Amen y amen. Gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, mi rumannan. Bon bini awe mainta, amen. Na cas di Dios, na e lugar unda nos ta reuni pa alaba nos Dios, amen. Y esaki ta un bendicion asina grandi cu Dios ta duna nos, amen. Mi kier invita boso, mi rumannan, pa habri bo Bijbel na buki di Genesis capitulo. 3 vers 14 te ku 19. Gloria na Dios. Mi kier bisa bon bini na kada un di mi rumannan, nos amigonan ku ta akinan ku nos. I danki Dios pa e oportunidat ku nos Dios ta duna nos awe mainta. Gloria na Dios, gloria na Dios, gloria na Señor. Bon mi rumannan, e palabra di Dios ta bisa na buki di Génesis 3, 14 te ku 19. I Señor Dios a bisa e kolebra, Pasobra bo a hasi e kos aki, maldishoná bo ta mas ku tur bestia di kria i mas ku tur bestia di sabana, riba bo bariga lo bo lastra i stòf lo bo kome tur e dianan di bo bida. I lo mi pone enemistad entre abo i e muhé, i entre bo simia i su simia, e lo heridá bo kabes i abo lo heridá su hilchi di pia. E muhé el a bisa, Lo mi multipliká masha hopi mes bo doló na ora di parto, ku doló lo bo haña yu, tòg bo deseo lo ta pa bo esposo i e lo manda riba bo. E ora ei a bisa Adam, Pasobra bo a skucha na bos di bo esposa i a kome for di e palu di kual mi a ordená bo bisando, Lo bo no kome di dje. Maldishoná e tera ta pa bo motibu, ku trabou duru lo bo kome di dje tur e dianan di bo bida. Mata di sumpiña i bringamosa lo e produsí pa bo, i lo bo kome yerba di sabana. Ku sodó di bo frenta lo bo kome pan te ora bo bo bolbe na tera, pasobra for di dje bo a wòrdu tumá, pasobra stòf bo ta i na stòf lo bolbe. Amén. Boso por bisa gloria na Dios? Gloria na Dios. Mi kier invitá pa tuma pa boso sinta, mi rumannan. Bon, awe mainta mi kier trese un tópiko dilanti di boso i mi kier invitá boso pa keda hopi atento na e palabra di Dios awe mainta. I mi kier trese e tópiko E problema di e piká. Amén. Boso por ripití ku mi, please? E problema di e piká. Amén. Mi rumannan i mi amigonan, e problema di e piká ta algu asina grandi ku hende ainda no por komprondé. Un kos mi kier bisa, tin rumannan di iglesia ku nan ainda no ta komprondé e problema di piká. Pasobra tin hende ku nan a nan a bisa mi kier bini iglesia, mi kier baktisa den e nomber di Jesus, mi kier keda den iglesia, pero ainda nan no a kompronde e e magnitud, e grandura di e situashon di pika. I esaki ta algo ku nos mester kompronde hopi bon. Amén. Cada un di nos rumannan mester comprende esaki hopi bon. Si bo no ta comprende esaki hopi bon, bo no lo bai bira mane e cristian cu Dios ta bisa den Bijbel. Si bo no ta comprende esaki bon, bo no ta bini akinan cu gratitud. Si nos no ta comprende esaki mane Dios kier cu nos por comprende, mi ruman, nos ta pensa cu ora mi ta bira cristian ta algo pa tin un bida miho akinan so. Pero no, e cos aki ta bay hopi leu, mi rumannan y mi amigonan, boso mester comprende esaki. Problema di pica ta asina grandi cu Dios ta papia di dje y e ta papia duru ariba dje. Amen. Y nos mester comprende esey, mi rumannan y hende jong cu ta akinan. Hopi biaha por ta boso ta pensa, no, nunca m'a kibra un cos. Ma ni bo ta pensa. Nunca mi ta lanta y tira ariba un hende y nunca m'a kita bida di un hende, mi no ta haci cos grandi. Dicon mi mester repenti anto? Esey ta e problema. Hende no ta comprende. e problema di piká i nan no ta komprondé kiko ta nifiká ora Adan i Eva nan a kibra e lei di Dios, e ordo di Dios den su bida, esei ta e problema grandi ku nos mester komprondé. Amén. Mi rumannan, den mundu aki tin sentensia den prishon pa bida. Esei kier men tin hende den mundu aki ku nan a kibra algun lei i e lei di e pais a bisa bo mester keda den prishon henter bo bida. Nunka di bo bida bo por bai afó atrobe. Esei ta sentensia di mundu aki pa hende ku ta kibra un lei di mundu aki. Bo sa por ta na Aruba no ta asina, mi no sa, mi ta kere ku no ta asina, pero mi kier duna un par di tópiko akinan ariba dje. Un meneer su nomber tabata, su nomber ta Shamoy Tijaso, di Tailandia. Su e fout ku el a kometé tabata el a gaña hende, a horta plaka di hende, anto el a tuma doshen kuater miyon di dólar. Bo sa kuantu el a haña den Tailand di kastigu pa su fout? El a haña 141.078 año den prishon. Esei kier men e situashon pa e manera aki ta hopi difísil. 141.078 aña den prishon i awo tin ocho aña. Bo sa? E meneer Oldman di España su fout tabata el a partisipá den un, kon ta yama, un atentado e dia diesun M i e kondena di dje, e preis di su kastigo ta 42.922 año. Añanan ku e mester paga pa su fout, pa e delito ku el a hasi, pa e lei ku el a kibra. Amen. Awor e tin diesun aña den prishon. E mener Jamal Zougam di Spain tambe, e tin su kastigo ta 42.922 aña tambe i awor e ta e tin 11 aña den mesun kondishon ku e otro mener ku mi a kaba di bisa. Tur dos a partisipá den mesun delito. Si boso ta wak esaki, mi rumannan, bo ta pensa, Wow! Asina duru ta e kastigu pa un hende ku a korta 204 miyon di dólar, e mester paga 141.078 aña den prishon. I bo sa mi rumannan, tin lugarnan unda den e bida ku nan tin awo, por ta nan tin sinkuenta, sesenta aña den prishon, i den e sinkuenta òf sesenta aña den prishon nan a risibí tres biaha bishita di di su kasá òf por ta su yu mucha hòmber òf su yu mucha muhé, i ora su yu ta yega serka nan, ey tende bon, tres biaha den sinkuenta aña. Pero e ley ta bisa ku e nan por papia algun tempu, pero nan no por brasa un ku otro. Mi no sa si boso ta komprondé kiko ta nifiká esei. E preis ta asina haltu ora un hende ta kibra un lei di mundu aki, un lei di tera aki. Pero un kos mi kier laga boso komprondé awe mainta, mi rumannan. Den e versíkulonan ku nos a lesa, den e pasashi ku nos a lesa, tende bon, nos ta Nos por wak e sentencia di mas aterrador di locual nos tin conocemento. E sentencia di Dios pa mundo, pa muher, pa homber, pa tera, mi rumannan, e no ta pa un dia ni pa 100.000 aña, no, no, e ta bisa pa henter bida de tera, pa henter bida de homber, pa henter bida di hende muher, Pa henter bida di kolebra, boso ta maldishoná. I esaki ta algo ku hende no ta komprondé. Tin hende ku nan ta bisa, No, mi ta bai di iglesia i mi no bai bolbe iglesia pasobra mi no a sinti bon. Nan no a komprondé kiko ta nifiká ora el a bin kinan. Hende no ta komprondé si mi tin un problema ku ku Esteban i por ta nos ta papia un par di palabra ku no ta gusta mi un kos di dje. Tin hende ku ta bisa, No, pastor, sorry, mi no kier bolbe iglesia pasobra tin hende ayanan ku ta hasi. Ey, Ruman, bo no a komprondé ainda kiko ta nifiká bo situashon dilanti di Dios. Evangelio no ta pa bini iglesia, e ta parti di nos bida, pero evangelio ta e solushon di Dios pa un kondena asina grandi di mundu aki, pa un fout asina grandi ku nos a kibra dilanti di Dios i nos mester para responsabel p'e. Mi no sa si boso ta komprondé kiko mi kier men awe mainta. Pero no mester komprondé esei. Tin hende ku ta bisa, No, pastor, mi no sa si mi ta bolbe iglesia. Dikon? No, pastor, hende no a duna mi un oportunidat. Pastor, no, mi kier, mi tabata, mi tabata guarda un opshon den iglesia pa un kos aki, pa un kos aya. Mi kier hasi un kos i boso no a primintí mi esei, anto mi no ta bolbe. No, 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 no. Un hende asina, mi ruman, si bo ta amigo mi kier bisa bo, bo tin awe mainta un oportunidad bunita pa comprende bo situacion dilanti di Dios. Si bo ta ruman di iglesia mi kier invita boso pa comprende kico ta e evangelio y kico ta nifica e oportunidad cu Dios a duna bo. Amen. Mi ruman, e vers diescuater di e pasashi aki ta bisa, Tende bon, ora e homber i hende muhénan a kibra e lei di Dios, e promé kastigu di Dios pa nan, Dios a bisa. I Señor Dios a bisa e kolebra, el a kuminsá kuné, Pasobra bo a hasi e kos aki, i tende bon, maldishoná bo ta mas ku tur bestia di kria. I mas ku tur bestia di sabana riba bo barika lo bo lastra i stòf lo bo kome tur e dianan di bo bida. Mi ruman, esaki no ta un sentensia pa kolebra di 141,000 aña. No. No, no. No tin opshon, Dios a bisa, di awo te na futuro, nunka di bo bida bo tin otro opshon. No mester komprondé si hende ta rabiá ora un hende ta kibra un lei di tera. Pensa un tiki kiko ta sosodé ku e Dios di shelu ora e hende i anos ta kibra su lei. Amén. I no mester para tinu ariba dje, mi ruman. Pero e pasashi ta bisa den e vers diesinco, Tende bon, awo Dios a pasa di kolebra i a bai serka, o el a sigui ku e kolebra i e ta drenta den e situashon aki hende muhé tambe. Tende bon. I lo mi pone enemistat, tende bon, entre abo i e muhé, i entre bo simia i su simia. E lo heridá bo kabes i abo lo heridá su hilchi di pia. Tende bon, mi rumannan, semper bo ta wak ku hende muhé tin un kos ora e ta topa ku un kolebra. Mi no sa si si cada un di boso algun biaha a experiencia esey, pero semper ora mi tabata m'a cuminsa mane pastor, nos a cuminsa den un montaña di den mondi na Colombia y mi mester cana cu mi casa dies ora, diesun ora ariba un montaña ariba mondi y hopi biaha nos a topa colebra. Pero ora nos a topa e bestia ei, mi kasá no a bisa, Laga mi, mi ta. No, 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 el a bisa, Mi no ta sigui. Bo, bo ta wak kiko bo lo bai hasi, pero mi no por sigui. Anto semper nan ta bisa e homber, berdad? E homber. I no, esei no ta ku kolebra so, tambe den ku un kakalaka den kas, berdad? I algun par di bestia tambe. Nan ta yama e homber i ta bisa, E casa di mi e ta subi ariba un stoel y e ta bisa mi, no, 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 mi no ta drenta si bo no ta tira afó. Pero si bo ta wak, tende bon, Bijbel ta papia di dje. Amén. Y esaki no ta di awo. E, e diferencia cu e colebra tin e ta bin di e, di e momento ey cu Dios a crea e homber y nan a kibra su ley, nan tin un diferencia. Pero tende bon, tambe e diferencia aki ta bay un tiki mas leu. Pasobra Enemistá, ora e pasashi ta bisa, I mi lo bai pone enemistá entre bo simia i su simia. Mi rumannan, tende algu. Ora e ta papia di dje, e ta papia di kosnan ku tin ku wak ku e salbashon di nos. E kolebra, ora e ta papia kinan Dios ta papia ku diabel i ta bisa, Ey, bo simia, un dia nos lo bai topa, abo ku ami den e krus di Kalvario. I e diferensia di hende muhé ku abo ta bai mas leu, pasobra un dia mi lo bai nase di un hende muhé. Hesus a bin na mundo di un hende muhé, p'esei el a bisa, Di e simia di hende muhé no bo lo bai tin un Bo lo bai tin problema kuné, i e simia di hende muhé tambe lo bai tin problema ku bo. I tende bon, Beibel ta bisa, Bo lo bai morde ariba su hilchi di pia, pero e lo bai para ariba kiko? Bo kabes. Esei ta e kos ku a sosodé den e krus di Kalvario. Ora Hesus a yega na cruz di, Hesus a nace di Maria. Esey ta e simia di hende muhe. Hesus a nace di Maria. Ora el a nace di dje, el a bay na cruz di Calvario. Y diabel a pensa cu e momento ey, e, e, ora el a hiba Hesus o a, a purba pa hiba Hesus na cruz di Calvario, tur su doló, tur e kos ku a sosodé den dje, el a pensa, Akinan ta e situashon, mi ta vense. Pero esei tabata el a morde e yu di e simia di muhé den su hilchi di pia, pero ora Hesus a muri den e krus di Kalvario i ora el a lanta, mi ruman, ora el a lanta di e morto, di e lugá di morto, Hesus a vense diabel, Hesus a vense e morto, Hesus a vense e potestadnan di mundo aki, Hesus a vense e gobernadornan di mundo aki, Hesus a vense tur kos. P'esei Beibel ta bisa, El a poni, el a heridá bo kabes. Amen. Boso ta komprondé esei, mi rumannan? Tende bon, mi rumannan, esaki ta algu importante ku nos mester komprondé den nos bida. Amen. I tende bon, e Palabra di Dios ta bisa den e bers dieseis, e ta sigui ku e maldishon. Promé ku e kolebra, di dos, ariba e kolebra, pero tambe hende muhé. Pero di tres, tende bon, e bers dieshete, e ta papia, dieseis, sorry, e ta trese maldishon na hende muhé i el a bisa, Ey, E muhé el a bisa, Lo mi multipliká masha hopi mes bo doló na ora di parto, ku doló lo bo haña yu. Tòg, bo deseo lo ta pa bo esposo i e lo manda riba bo. Anto Dios a poni tambe kastigu ariba hende muhé. I e i Dios a bisa, Ey, e kos ku bo Dios tabatin konosimentu di hende muhé, kiko e lo bai estimá mas den su bida? Kiko ta esun ku hende muhé ta estimá mas den su bida? Su yu. Anto Dios a bisa, Bo lo bai haña doló na ora di parto. Pero tende bon, tambe e castigo ta bay un tiki mas leu. Hende muhe ta sufri ora nan ta duna su yu den e momento di parto, pero tambe den henter e bida di e mama e yu ta trece doló p'e. Por ta ora el a bira grandi, situacionnan dificil, ora e ta rebeldia, ora e ta bringa cu otro hende, ora e ta e ta bay den su matrimonio. Semper nan tin situacionnan dificil, p'esey semper e yu ta trece dolor. Y esey ta pa hende muhe corda di. E piká ku Eva a hasi den kuminsamentu di kreashon. I mi rumannan, esaki no ta maldishon pa un dia, pa un aña, pa un hende muhé òf pa otro no. Tende bon, e situashon tabata asina grandi ku el a bai ariba henter humanidat, para henter e bida di dje nan ta keda bou maldishon. Boso ta komprondé e magnitut, e tamaño, e problema di e piká, mi rumannan? Hopi biaha nos no ta komprondé esaki. Hopi biaha algun hende yon, un mucha homber di nos iglesia, nan ta bisa, Mi no kier bai iglesia mas. Bo no ta komprondé kiko ta nifiká esaki. E problema di nos no ta si mi ta bin of mi no ta bin. E problema ta e relashon ku mi tin ku Dios i e debe ku mi tin kuné i kon el a duna mi un oportunidat. Amen. Mi rumannan, pero despues Dios a bai serka e homber i Dios a bisa na e homber den e vers dieshete, Boso por les'é, please? E ora ei el a bisa Adam, Pasobra bo a skucha na bos di bo esposa, i a kome for di e palu di kual mi a ordená bo bisando, Lo bo no kome di dje. Tende bon, maldishoná e tera ta pa bo motibu. Tende bon, e tera a bai ku su maldishon tambe. I Dios a bisa, I ta kousa di bo. Ora bo a kibra e lei, Adan, bo ta e kulpabel di e maldishon ku tin awó pa tera. I tende bon, el a bisa, Maldishoná e tera ta pa bo motibu, i e ta bisa ku trabou duru lo bo kome di dje tur e dianan di bo bida. No 142.000 aña. Tur e dianan di bo bida. Mi no sa si boso ta komprondé e sentensia aki. Mi no sa si boso, si algun di mi rumannan i mi amigonan awe mainta por komprondé e magnitut di e situashon aki. Amén. Pero esei no ta keda asina. E vers 18 ta bisa, Mata di sumpiña i bringamosa lo e produsí pa bo i lo bo kome yerba di sabana. Esei kier men Dios a bisa, Ey, bo lo bai haña bo pan ku sufrimiento, ku doló, ku trabou, pero tambe boso mester komprondé, e lo bai duna bo doló, e lo bai duna bo mata di sumpiña i bringamosa. E ta bisa, Ey, bo piká semper bo mester korda di dje. I aki na Aruba mi ta kere ku semper ku nos kier bai un tiki mondi nos ta topa ku i ora bo ta haña un mata di sumpiña òf un mata di bringamosa algo ku tin e e kos ei tende bon korda esaki ta un pa nos no lubidá kiko a sosodé i mi rumannan esei ta pa henter eternidat e huisio aki e sentensia aki gloria na Dios i tende bon vers 19 ku sodó de di bo frenta lo bo kome pan te ora bo bolbe na tera pasobra for di dje bo a wordu tumá pasobra stof bo ta i na e stof lo bolbe. Ey, mi ruman i mi amigo, nunka kinan. Den e sentensia aki, bo ta wak ku Dios a bisa, Ey, esaki tin un final. Esaki tin un solushon. No, no tin solushon. Tera ta maldishoná. E doló den hende muher e ta keda asina. Den nos bida, mi rumannan, nos mester haña e pan di no, pa nos por kome pa nos famia ku sufrimento, ku doló, ku trabao. Esaki ta algo ku ta keda asina. Pero mi rumannan i mi amigonan, nos mester komprondé un kos. E problema di e piká ta bai mas leu. E no ta keda kinan so. Esaki ta e maldishon pa e mundu aki, pa nos bida aki, pa e bida ku nos tin den e mundu aki. Pero tende bon, e problema di piká ta bai no pa 2000 aña, no pa 6000 aña, no pa 141 mil òf 142 mil aña, mané e mener ku nan a kibra e lei. No, mi rumannan, tende bon, si un hende no ta wak Kristu Hesus i e no ta buska Dios i ta bin serka Hesus pa pidi pordon di su pikánan, tende bon, mi rumannan, e debe di dje ta pa henter eternidat, tende bon, pa henter eternidat. Bo sa kiko ta nifiká esei? Si nos ta biba akinan 80 aña, tende bon, 80 aña den e bida aki ta un pida asina chikitu di tur eternidat ku e hòmber lo bai biba den e mundu, den e bida ku Dios a duna nos. Pasobra despues di morto tin eternidat. Esei kier men, ora nos ta muri, e kurpa aki ta keda mané Beibel ta bisa, e mester bolbe na stòf, pasobra di dje Dios a tuma i e mester bolbe bèk. Pero tende bo, mi rumannan, e problema no ta einan. E problema ta ku nos tin alma i e alma di nos ta sigui ku e sentensia i e sentensia ei ta sigui pa henter eternidat. I un kos mi kier bisa awe mainta, si sentensia di mundu ta asina duru, pensa e dia ku e hòmber lo bai para dilanti di Dios i Dios lo bai bisa, Ei, boso a kibra mi lei, boso a kibra tur estatutonan ku m'a establesé, pero tambe m'a duna bo un oportunidat. M'a bin serka mundo, m'a yama bo, m'a duna bo e oportunidat di boso komprondé mi evangelio, pero bo no kier kana, bo no kier sigui, bo no aseptá e oportunidat ei. Mi ruman i mi amigo, e dia ei no ta algo mané e hòmber den e mundu aki ta risibí di un hues, no. No ta un huisio di un korte, no. E ta bai mas leu. I nos mester komprondé esaki. Pasobra hende yòn mester komprondé, boso tin un oportunidat. I mané m'a bisa, ayera mi tabata papia ku algun hende, i m'a bisa, Ey, bo sa kiko bo tin ora bo ta den iglesia i bo tin salbashon? Si bo ta kana ku Dios bo por bai di keiro, el a bisa mi si. Si bo ta den iglesia ku Kristu Hesus bo por kome kuminda manera ku bo kier, el a bisa mi si. Ey, si bo kier bai na kua ku ta lugá unda bo kier bai, ey, bo por a bisa mi si. Ey, bo por studia si bo ta den iglesia i kana ku Kristu Hesus, si. Bo por haña esposa, si. Bo por haña yunan, si. Bo por bo por tin un kas, un outo, bo por tin un trabou, bo por haña hopi kos, plaka, si. Anto dikon nos kier laga Dios? Mi no ta komprondé. Hende ta bisa, no, pasobra mi kier sali un tiki, mi kier eksperensiá. Eksperensiá kiko? Hopi biaha nos muchanan no ta komprondé i hopi biaha no ta muchanan so, tin hende ku nan no ta komprondé. Mi ruman, ora bo ta akinan, ora bo ta bira yu di Dios, ora Dios a primintí pone su nomber ariba bo bida, E ta pordoná bo pikánan i e debe di bo, Dios a kit'é i Dios a bisa, bo no tin un debe di 142 mil aña, bo bida, bo debe tabata pa henter eternidat, bo mester paga pasobra bo a kibra e lei di Dios i un hòmber no por kibra e lei di Dios i si un hòmber ta kibra e lei di Dios e mester paga p'e i e mester sufri e preis di dje, pero no pa un dia, pa henter eternidat. P'esei Dios mes a bin na mundu aki i el a bai na krus di Kalvario. I ora el a bai na krus di Kalvario, Dios a bisa William, Bo tin un debe di bo kulpa pa henter eternidat. Pero bo sa, William, mi lo bai mi lo bai hiba e preis di bo kastigu ariba mi. I no worry, William, e úniko kos ku bo mester ta, aseptá mi mané bo Salbador. Keda ku mi kana. Kana ku mi hasi mane mi ta siña bo, pero bo ta mi yu, i si bo ta keda einan, mi ta pordona bo pikana, i bo famia tambe tin oshon di haña salbashon. I no wori William, bo ta pertenesé na un reino diferente. Oh, mi rumannan, mi no sa si boso ta komprondé esaki. Pero hopi biaha nos no ta komprondé e bendishon ora nos ta akinan. Hopi biaha hende no ta komprondé kiko ta nifiká esaki. Bo sa, mi rumannan, evangelio e ta yuda bo pa bo por biba bon. Bo sa, tin hende ku ta bisa mi, Pastor, mi kier bai iglesia awo, i mi ta poni kontentu. Esei ta e kos ku Dios a yama mi pa hasi esaki. I mi ta papia ku hende, i mi ta bisa bo, i kiko ta e motibu? Pasobra mi ta wak ku e famia di hende kristian ta bunita. Esei ta bèrdat. Oh, no, no henter no. Tambe tin famia ku nan ta kibra. Pero, ey, mi ruman! Esei no ta e motibu pa kana ku Dios. No, pasobra mi ta wak ku e mucha homber nan ta bira hende serio i nan ta bon mucha. Pero e ta yuda den esei, pero pa esei no ta evangelio. No, pastor, mi ta wak ku semper hende muhé den kaminda di Dios nan ta duna respet na su kasá i esei ta bunita pa mi, mi ta admirá esei. Tin hende ku ta bisa mi, Pastor, no, mi kier kasa ku un hende muhé di bo iglesia pasobra nan ta bon hende. Sí, por ta, pero no, esei no ta evangelio. Mi ruman, evangelio ta e bon notisia. Evangelio ta e bon notisia. Di kiko? Ku e homber mester paga su debe pa henter su eternidad di su bida, pasobra e ta kulpabel dilanti di Dios. Pero evangelio ta un bon notisia. Kiko ta e bon notisia? Cristo Jesus a bin na mundu i El a bisa, No wori, esun ku ta kana ku mi, esun ku ta asektá e evangelio, tin oportunidat di Cubri di paga su debe dilanti di mi. Gloria na Dios. Bo sa dikon nos ta akinan? Hopi hende ta, hende ta bi, no, mi no ta comprende. Boso taba iglesia ayer anochi. Awe mainta iglesia. Merdia iglesia. No, mi no ta comprende. A nos, esnan ku ta komprondé kiko a sosodé ku nos, nos ta kinan. P'esei nos ta kinan. Pasobra mi no tabatin un debe di di florin, di shen florin, òf un aña, òf sinku. No, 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 mi ruman, no. Esaki ta bai mas leu. Esaki ta bai mas leu. Esaki ta bai pa henter eternidat. Anto, esnan ku ta komprondé esaki no tin problema pa bini iglesia. Un mucha homber ku ta komprondé esaki, e ta purba pa no kibra e lei di Dios. I si e ta kibra, e ta lanta, e ta para i e ta para firme i e ta bisa, Mi no por sigui akinan. No. Mi, mi kurason, mi deseo, mi pashon ta bisa mi algo, pero mi no por keda akinan. Pasobra e kos ku mi a risibí di Dios ta asina grandi ku mi no, mi no, mi no por kibr'é i guarda pa e dia ku Dios ta yama mi ta bisa mi, Ey, mi yu, kiko bo a hasi ku e oportunidat? Mi ruman i mi amigo, ora Dios a bin na mundu el a bin pa duna bo un oportunidat. I p'esei e angelnan e dia ei nan a kanta kantika dilanti di hende ku taba kuida e lanchinan. I ora nan tabata kuida e bestia ei, tende bon, e angelnan nan a kanta e bon notisia. E dia di awe a yega e oportunidat mas bunita. Boso tabata kulpabel. Pero awe a nace den e ciudad di Belén un Salbador, su nomber ta Jesús, y e kier duna bo e pordon di bo picana, e kier libera bo di e maldicion cu boso a haña den e dia ey. Mi ruman cu ta akinan awe mainta, ora bo ta akinan, bo tin e oportunidad di haña pordon di bo picanan. Dikon mi mes mi kier bai afó? Pa Dios bisa, Ok, no ta sufisiente e oportunidat, e debe ku bo tabatin. Awor bo tin otro problema. M'a duna bo oportunidat, bo a hasi un pakto ku mi, i awor bo kier bolbe bek na mundu. E ta di dos problema. Awor mi lo bai hasi responsabel di e promé debe ku bo tin, i awor bo a hunga ku mi. Mi ruman, e oportunidad cu nos tin. Si bo ta comprende bon e oportunidad aki, bo ta bisa, no, no, mi tin un debe cu mi Dios. Mi ta agradeci cu Dios. Si bo ta comprende esaki, boso ta bisa, no, dicon mi lo bay casi e cos aki, mi mester para firme, mi mester bolbe bek, mi mester bisa, Señor, pordona mi, pero mi ta keda cu Dios. Mi ruman, si nos ta comprende cos aki, tende bon, tende bon, bo ta keda cu Dios. Mucha homber, mucha muher cu ta akinan, hopi biaha, hopi biaha, boso ta pensa cu iglesia ta exigi, pero no ta exigi. Un par di cosnan, un par di cosnan, un par di cosnan asina chikito y hende ta pensa, no, hopi biaha nos, no, no, no pastor, iglesia, bo sa, ainda bo no a comprende bo debe cu Dios. Pero si bo ta comprende bo debe cu Dios, bo ta bisa, no, iglesia. Cu Dios ta bisa mi no, no bebe alcohol, no bay eh, huma cigaria, no bay drenta den relacion cu cosnan di mundo, pero para firme. Esey ta dificil pa e pordon cu nos a haña cu Dios. Esey ta e cos cu nos ta yama dificil. No, no, mi ruman. Y por ta nos tin algun dificultad den nos vida, un debilidad. Pero mi ruman, lanta, para y sigui cu Dios. Nos mester pensa bon ariba dje. Pasobra nos ta, hopi biaha nos ta pensa ku e debe ku Dios ta man'é un debe ku mundu. I tende bon, si e debe ku mundu ta asina duru 142,000 aña, bo sa e debe ku Dios? Kiko lo bai sosodé e dia ku Dios ta para dilanti di homber? Ora ku Dios lo bai para i Dios ta bisa, William, ora ku Dios ta para dilanti di nos i ta yama bo bou bo nomber i ta bisa bo, Ey, abo, bin. Boso ta komprondé? Beibel ta bisa, E dia ei, tera i shelu nan a hui di e presensia di Dios, nan a hui. Nan a bai, pasobra e Dios di shelu ta bira hues. Awor nos Dios ta un Dios di amor i bondat. Awor Dios ta yama bo, Dios ta invita bo, Dios ta bisa bo komprondé bo bida, bo situashon, bo kaminda di unda bo a bin. Komprondé e situashon di bo, komprondé. Pero tende bon, e dia ei Dios no ta bira. Dios no lo bai keda manera awor. E Beibel ta bisa un dia henter humanidad su wowo lo bai wak Cristo Jesus bin na mundu aki, i e lo bai poni su pia den e mondi di Sion. I tende bo, mi rumannan, e dia ei Beibel ta bisa, Henter humanidad mester para dilanti di Dios. I tende bon, Beibel ta bisa ku un rudia lo bai duna ku otro rudia dilanti di Dios. Tera i shelunan ta hui dilanti di Dios, pasobra e ta bin pa duna sentensia na esnan ku no kier kana kuné, esnan ku no a bai. Di akuerdo ku e oportunidat ku Dios a duna nos. Pero mi rumannan, nos ta akinan i nos tin un oportunidat. Dikon nos ta lag'é un oportunidat asina? Mi kier puntra na nos muchanan, kende yo, dikon bo kier laga bai un oportunidat asina grandi, asina bunita, un pordon asina maraviyoso di Dios? Dikon boso lo kier laga bai? Dikon? Dikon? Dikon nos ta aktua asina? Dikon tin hende ku nan ta bisa, No, mi no tin tempu. No, mi ruman. Si bo ta komprondé, tende bon, mi ruman. Si bo ta komprondé kiko Dios a hasi ku nos, si bo ta kansá, bo ta bini iglesia. Pasobra hende, si nan no a drumi bon, hende ta bai su trabou. Pero si nan no, si nos no a drumi bon, nos no ta bini iglesia. Si nos ta rabia ku un hende den nos trabou, yaluna bo ta bai trabou si of no? Bo ta bai, berdad? Pero den iglesia mi no ta bai, mi ta rabia. Awe mainta ma malanta y mi ta rabia, mi no ta di acuerdo. Ey, mi ruman, nos no a comprende ainda. Pasobra si bo ta comprende, bo ta bisa, no, mi ta cansa. Pero Dios a pordona mi. Dios a duna mi un oportunidad asina bunita. Mi ta bai alaba Dios. Ey, mi ta bai iglesia, mi haña un problema cu mi ruman, pero mi ta bai alaba Dios. Esey mi no tin. E problema di mi no ta cu mi ruman. Mi tin un relacion cu e Dios di shelu. Y esey ta e motibu pa mi por bai iglesia. Esey ta e motibu. Bo trabou ta kopi importante. Mi ruman, kiko ta mas importante, bo trabou, bo hefe of Dios? Mi hefe a bisa mi mi mester hasi esaki. Dios a bisa bo so mester bai iglesia. Ken ta promé? Kiko ta duna bo bo hefe? Bo salario? Sí, pero Dios ta duna bo e pordon. No pa un dia, pa henter eternidad. I e ta yama bo su yu. Mi rumannan, nos mester comprende evangelio. Mi ta kere cu hopi biaha nos no ta comprende. I nos ta bini iglesia i nos ta bisa mi mester bai iglesia, pero nos no ta comprende. Awe mainta ora nos ta canta, Bo mester comprende e cantica aki ta reconoce Dios su grandeza. E cantica cu nos ta canta ta palabranan di gratitud pa e pordon cu Dios a duna nos. E cantica cu nos ta canta ta palabranan bunita unda nos ta reconoce e Dios cu nos tin. Dicon hopi biaha nos no ta canta? Por ta nos no ta comprende cu El a pordona mi mi pica. Mi kier invita boso pa lanta para awe mainta. Oh mi ruman, mi amigo, mucha homber, mucha muhe, comprende bon. Comprende bon. Kiko bo tin awe mainta? Pastor, hopi trabao. No, mi ruman, mi ta comprende esey. Dios no. Dios no. Por ta bo ta bisa mi, pastor. Sí, mi ta comprende, pero Dios no. Dios ta bisa bo, ey, bo no a comprende kico a sosode cu bo. Bo no a comprende cu bo tin, bo ta culpabel dilanti di mi. Pero m'a dicidi di duna bo un oportunidad. Y bo no kier acept'ele. Bo no ta estima'ele e oportunidad ey. Mi ruman awe mainta, mi kier invita boso pa papia cu Dios. Papia cu Dios pasobra semper pa Dios nos tin un excuse. Semper. Mi ta rabia, mi no tin tempo, mi tin hopi trabao, mi ta basta druk. Pastor, esey ta mi problema. Pero awe mainta mi kier invita bo. Si bo ta lesa bon e malua cu Dios a papia hopi serio. Pero tambe a duna un oportunidad. Si otro hende no kier hacié, ey, no laga hende ey gaña bo y bisa bo dicon bo ta bai iglesia. Dicon? Dicon? Mi tabatin un debe asina grandi cu Dios y Dios a pordona mi. Dios a bin na mundo pa duna mi un oportunidad. Mucha homber, dicon bo kier cana mane bo pensamento y kibra ley di Dios? Un dia nos mester para dilanti di Dios. Sera bo wowo y bisa, Señor, yuda mi. Bisa, Señor, yuda mi pa mi por comprende pakico mi ta bini iglesia, pakico mi ta canta, pakico, Señor, mi ta alaba. Bisa, Señor, bisa. Oh, aleluya. Aleluya. Señor mi Dios, Pensa, mi pensa. alma te alaba Mi ruman. Porque yo te ensalzaba Comprende bo situacion dilanti di Dios. Comprende mi ruman. Mi amigo. Mi amigo. Un dia nos mester para dilanti di Dios. Oh, alaba Dios, mi ruman. I nos hasi nos por bisa esei ku alegria, ku rekonosimentu pa nos Dios. E ta grandi, pasobra El a pordona mi. Aleluya. Aleluya. Mi no sa si boso ta hasi, pero mi tin gratitud cu mi Dios. Mi ruman, alaba Dios. Bisa grandi. Aleluya. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Aleluya, aleluya. Alaba Dios. Wow. Pensa den dje. Sí, Señor. Esnan cu a obedece. Esnan cu a kere den dje. Sí, amén. Aleluya. Bo nomber. Oh, aleluya, aleluya. Aleluya. Grandi bo ta. Señor. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Amén, amén, amén. Grandi bo ta. Grandi. Grandi Oh, aleluya. bo ta. Oh, aleluya. Grandi bo ta. Oh, aleluya. Grandi bo Oh, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Oh, mi ruman. Mi ta pidi Dios pa kada un di nos por komprondé kiko ta nifiká evangelio. No ta pa kos ku nos ta pensa no. E ta algu, e ta e oportunidat di Dios pa kita bo kulpabilidat. Nos lo bai bisa Dios danki, mi ruman. No lubidá siman aki kuminsá e e siman di e kongreso di do, ni, di nos damanan di iglesia. Djasabra tin un bunita konferensia pa damanan. Djasabra ta pa hende muhé so. Djadomingo i djajueves otro siman tambe. Pero ta hopi importante, mi ke invitá boso pa bin. Tambe nos tin aktividat den kafeteria, nos kafetaria tin lunch i danki pa tur e rumannan ku ta kontribuí ku esei. Mi rumannan ban hasi un orashon bisa Señor, yuda mi pa mi por komprondé evangelio aki. Amèn. Yuda mi pa mi no, pa mi por drecha e kosnan ku mi ta hasiendo. Amèn. Tambe nos lo bai pidi Dios pa nos rumannan i amigunan ku ta den situashon difísil. Nos ruman Mónica, su famia ta bibando un momento difísil. Nan a pèrdè un hende ku tabata serka di nan i nos lo bai pidi Dios pa nan forsa, fortalesa. Amèn. Tata Santu, danki Dios. Danki Señor pa bo bendishon, pa bo grasia, pa e oportunidat ku bo ta duna nos, Señor. Danki pa bo palabra, danki pa evangelio aki, Señor. Danki Dios, danki Señor, danki. Oh, mi ta bisa bo danki, Señor. Yuda kada un di nos rumannan i nos amigunan, Señor. Pa nan por komprondé Dios e kaminda aki. Evangelio aki, Dios, pa nan por komprondé ku bo a duna un oportunidat asina bunita. Den e nòmber di Hesus, Señor, mi ta pidi pa esnan ku ta bibando momentonan difísil, Señor. Oh, mi ta pidi bo, Señor, yuda nan, Señor. Duna forsa, sustento, fortalesa pa nan. Den bo nòmber santu, Hesus. Amèn.